for this period, KO Baba fit sell out Aztec. Make una clap for am. My brother, to do show no easy o. I remember when I do my show, first service. At that time, you go know say to sell ticket, e no easy. They go dey promise you. E get one wey tell me say, if I wan sell, my show wan start, I ma call am. Say go send me something. Mr. Sholare, I can never forget him name. Show don reach. I call. The good thing be say they take call. Yes. If you call am, the day I call am, call me, say, "Hello, Mujaka, please, I'm driving. I'll call you back." He end the call. I wait for am, no call me. The next day I call Mr. Sholare. He say, "Mujaka, I'm in the bathroom. Soap dey my eye. I'll call you back." I say, "Ah, ah." He dey take, very responsible man o. He dey take call. 2 days to my show, Mr. Sholare never send anything. Now I call am. Brrr, 10 p.m. Now Mr. Sholare pick up. "Hello, Mudiaga. I'm in a deep sleep, please. I'll call you back." You know wetin be frustration? My friend Chijioke. Chijioke don go village o. The papa na king for Enugu. The papa die, they share inheritance for Chijioke. Chijioke eat am for club on Friday. One night he finish am because of this song. Pastor Larry, I come introduce this song to you. E get the kind wey dem go dey do any project. E get donation wey person go pick, wey go donate, you go just say, "Choir, come on, sing Dorime for him." Oh boy, see church people dey nod there. That's what makes sense. My brother, I wanna eat o, dem share bread o. Yo, this bread model, they creative. They share bread. You partner with people wey go give us bread. Mistake wey be say you do. You never partner with people wey go fry egg. Who too go take the bread now? JP dey there, they use Hero. They eat bread, beer and bread. Oh, where is the mayor of housing? Mayor, where are you? Good to see you, sir. Big boy. Me and mayor dey church which day? I dey where I dey back of mayor dey pray. Make God give me money to pay rent, to pay school fees. This man, the way he get money reach, he dey open mouth, dey say, "Father, take me from grass to grace." I say, "This man dey grass." I no just bother myself. I say, "Father Lord, give me this man grass." Since you no wan use am now, I don notice say my grace better pass the grass. Make I use am. Oh, Pastor, where's Pastor? Where's Pastor Larry? They dey hide am. Where that guy wey spray KO? Come spray o. Come spray. Oh boy. COVID, wetin COVID show us? COVID. We entertainers, we know wetin we go through. Ha! I no get work for how many months? Tears dey come from my eye. The wetin come even pain me, I get security man, I no dey work, but I dey pay who dey work salary. We come go church because na winners we dey go. The security man dey go my church. Pastor come announce say those wey no get work, make dem raise their hand. I come raise my hand. He come say make una wait. He come say those wey get work, make dem come out, make dem pray for them for increase of salary. My useless security man Peter go outside. Now he come, as I pray finish, he come come back. He come say those wey no get work, they cannot come out. Now I tell Peter, you better follow me. You don lose your job.